besar dari Sri Jangir Sri Mulia Pangestu yang datangnya dari Dusun Bongkoran Desa Barcetah Wetan yang diketahui langsung oleh ketua tunggal kami dan Bapak Insinyur Triyatno Puntowadi, Sekretaris Perangkap Bendahara kami Dening Ayuli Sadona, selaku pelindung dari kesenian kami dan Bapak Kepala Desa Barcetah Wetan, dan juga selaku penasihat kami, maksud kami pembina kami itu Pak Joyo Suyitno, penasihat Bapak Tukiri, teknis dan montase bersama Bung Yogi Jonathan. Tak lupa juga penata kending kami bersama Bapak Adnan dibantu dan Mas Acong selaku penata tari Nek Zulkana Dewi, dan juga sutradara kami dari Sri Jangir Sri Mulia Pangestu yaitu Bapak Kenneth Gintoro. Kami akan membawa bersama terus dari keluarga besar Sri Jangir Sri Budaya Pangestu. Selamat malam, selamat berjumpa dan bergembira ria bersama keluarga besar Sri Jangir Sri Mulia Pangestu yang datangnya dari Dusun Bongkoran Desa Barcetah Wetan, Kecamatan Serono, Kabupaten Banyuwangi, yang diketahui langsung oleh ketua tunggal kami dan Bapak Insinyur Triyatno Puntowadi atau